kehai abang, pherangke amei phalo, rat aning kethe abang ke, atumi kachesong aphuthak alangli abang, lapuson kacheman aphuthak abang ke isi diya kachohang angdeng doji pusi ning kethelo isi abang ke. Lapen hini abang ke, laso PGR alamthe aphuthak kopine ning theklong alam jai pusi ning the. Seta kalidetlo parlin phaklo nonke, akaprek si ning thuronglo non abang ke hala kachesong atum aphan akoi kipi, lapen laso PGR admission keklem ke akesung, akatora alam si alang abang ke thanchot, ning kibi alam si ning chot. Lasi atumi abang ke kopilo pulo tangte, ha Birla pen dak la Dimasa Club nangkele an ke thang akesung, thang akatora ta veng samjin mesi abang. Ta ladak pen kopi apotsi lang abong kachevar lapen kopi apotsi heli kache-ap kedo nangkok ma pulo tangte la abang ke police force atum khangpring pulo. Nelitum permission kehang ahut ta council a-gate paleji lapen council a-gate pale pen memorandum ultimatum piji pusi permission ta kehanglo ke. Lapen akoi nangpi abang ke laso atovar, lapu na atovar kevang abang ke lake CEM bungalow along kopine hem kapeheno, rit kapeheno, komatne aphan, katengkhengji aphansi kabor-iji pusi nelitum matha nangkoklo pusi pu. Matha nangkoklo pu alam chot lang ke, ta angthek lang kelang mati. CEM bungalow along nelitum katengkheng cheng-etlo pusonte nangtum heli ma ke-apji, bom ma ke-apji, peng ma ke-apji hale kaprek. Seta haladak katengkheng abang chengchepin lang pulo tangte lason klemdet tahai pu pen lo ke kosonsi nangli, heli ke-ap hailo mati. Komatne aphan la keheno o tahai jo, komat laphan nangli kosonlo ap pu pen. Thang angthek avelang. Lapen muhet ta pu alangtum pinpurlo. DC akehai akimi lo methang Karbi pilo, nelitum ta hirjume paji, hirjume ta pilo aphrang ta lapen non ta hirjume pajirlo. Akimi lang pulo. Seta non pu nangkokpo law and order abang ke, ke-ot abang ke pangsamjin thekthedetlo pu abang ilitum pu nangkokpo. Kipu nangkok athe abang lahelo atumi abang sonson abang ke DC akehai sonson, CEM akehai sonson ke laso armu chejeng ahut kevang pensi alanglitum si rat aphan abang ke kachingki kachethan angdeng abang van nangji pulo. Ta non abang ke police atum methang thurphlut si muhet ta pulo SP amethang amatsi heli ke-ap. Ma angsong 90 degree ta kali. Mane aphan ruplok tahai pu angdeng ansi heli ke-ap. Lason atum ansi kepajap pulo tangte monit ke lake aningthi aningkang pulo ke. Khangpring padam longledet pulo tangte aningthipo aningkangpo. Lasi provocation. Komat longte dak aning pakang aning pathi ke. Police force atum mati. Te halaso aphuthak abang pulo CEM tene buma, chinidet mate. Pika? Oh, thang announcement ta ave. Lata kalanglo. Lasi CEM kevang thu abang ke apor echokche apor si vang arengso er aphi monit aningkang er aphi aningpung er aphi si dak kevang thu. Lata haladak ta ingsamjin pene chingki nang pule vang ta kali inut nut aphan o. Angho jong tekang klok, jong tekang klok alangliphan ta lo. Anke dolang. Anke haladak ta CEM lo nangkedun amonit non, Rustom Lekthe pusi nelitum pangtheklonglo. Alangli methang amat ta inut inut aphan keteng tekang. Lapen nelitum arjulonglo Rustom Lekthe asangho abang laso aphrang ta dak CEM abungalow along hangdet pen bang hini arleng aphan chok-etlo. Atumi ta chok tekanglo. Lasi laso agunda a-culture, gunda ajutang komatlo kejapon ke lake. Arong thordak te athe thordak pu dak along theklanglo. Athema CEM amethang thurtut thurtut pen anut anut aphan jirlo phirlo phone ke-call pen kether kehap arjulongbomlo. Neli le kaningje kali. Laso recording jok ta arjulong, rat arjulong phrong. Lapen aphi Barnabas Killing aphan ta dak Rongnihang along jirlo vangphlut si dak angchek tekang theklong hurlo lata. Kopi a-ot lonte lake. Rat aphan kachari nangji abang si lason monit aphan kether kehap pulo tangte lake ining kethe nangji athai si detlo. Ahokpet ke aphrang si karjap abang, Karbi Anglong ahemphu lo pulo tangte jokta kedam sangrang redet nangji. Jokta kedam joike nangji. Halason amonit si dang hoilong ini nangji mati. Non ke inut aphan keteng, inut aphan kether, inut aphan kardep pulo tangte lake. Koson rat chingki dam haipo lake. Lasi atumi sonson ke lake ingsamjin a-program lake law and order ke-ot thekthe jasemet DC, SP, CEM Tuliram Ronghang alanglitum rat pen kachingki thekthe apotsi lapuson angdeng nangkele roklo pusi tu punang rok lake rat le chokche kali. CEM kehai isi piningje dolang. Protest kedam pen slogan kehang abang. Team Karbi Anglong go back, Tuliram Ronghang go back pusi kehang. Memorandum ke Team Karbi Anglong aphansi deng kenangji ako, amen ala slogan kehang ta Team Karbi Anglong aphansi go back kenangji pu lason bang salam sekilo. Labangke nelitum ahin abangke si ultimatum si piji pu. Ultimatum pulo tangte labangke jongsi nanglitum la-an arni pen jongsi klemkledet pulo tangte lake nelitum kopine ason dak angdeng ke kengkam chejor thu nangkok pu. Ilitum pini ha non nangli nangji karju atengsi lapen pini pherangke amei along ta itum pherangke kepha along ta itum theklonglo. Karbi kachingrum, Karbi kachesong pu kemepiklo. Sitame pi pusi neta CM, nephan pusi go back pu nai pulo neta Karbi mati pu. Ilitum ke akehai Tuliram Ronghang aphan nangli Karbi pu amen pen alangliphan kipu kali. Nelitum ke alangli Karbi Anglong Autonomous Council along keklemji abang klemkledet lapen inut CEM pu aphan masi inut ajakong kedo abang keklem nangji abang klemkledet apotsi alangliphan kejong haso pusi go back pu nangkok, therak tha pu nangkok, ning cherengno tha pu nangkok. Athe alangliphan itum chonghong nai na chonghonglo to election pajut si nang kroilo. Election jutdet pen to non ni krepho nangpitha kroilo. Hala pen andet pen o high power committee seng-etlo non chiklo jon apor nangpitha hala ta kroi-etlo. Eviction notice pilo ni krepho de la tharli bo kroi ta kroi-etlo. Tangte pini arni pi pusi klemkledet. Hala an ta jongsi itum pupelang pule komat aphansi pulang. Lake itum hem mek jangkur chot ke lason pulo tangte. Lake nelitum nangkepu komat inut banghini aphan dak pu jongmong komat inut banghini aphan koibok hala ke chok kali. Lake Karbi atum kemang pini arong rup along tin damoi anuttin even BJP along kedo atum ta lake kari isai si gente. BJP along kedo atum dak kacherap thepik ladak. Laso kachesong BJP along kedo atum penang dak langtum do gente. Lasi lake amut pike Karbi atum akar-i. Karbi atum kar-i, Karbi atum kachesong apot, ladak ke party song, party pu alam ta ave, lake song pu alam ta ave, lake amut pi abangke, ilitum angbongsi jasemet pet lake Karbi pu lasi prek jam lake BJP atum abang atum ta dolo, komane a Congress pu alam ta avelo, komane APHLC pu alam ta avelo, labangke Karbi pu pathe pensi anuttin ta ladak ke vang. Lasi, laso along abangke non jasemet pet alangli kipu abangke, go back puke pu nangkoklo, Amarsing Tisso aphan pu nangkoklo, alanglisi inut kachari abang Karbi Anglong along ahemphu, Karbi Anglong along ahem aribo apot abangsi alangliphan labangso alam abang pu nangkoklo, go back pu nangkoklo lapen kevangji lang arni abang ta klemkle tik abangke alangliphan ke pu nangkokpo, taram nangkokpo lapen anparta jongsi kenangsot pulote anghoi pen itum pasu nangkokpo alangliphan. Hala ke rat ajakong lapen keklem. Athe ilitum alongri nangraipi nangji. Lapen ilitum aphan nangrai nangji lapen Karbi kesung aphan nangjapon nangji lapen nangpajok nangji pu aphansi alangliphan pahailo ke. To, hala ke rat chari isi aron apot mane vote kejok atum do kejok ke atum dopo. Tame komatsi kehai ma hala kehai abang pusi pathe nangpo ke. Hala kehai abang pusi jali nangpo ke. Non nelitum aphan pulo komat inut banghini si o lason lapen pini pu kali, hala le pu kali ke. Alangli ta Karbi pulo tangte vang-oi nangjanoi ilitum aphan. Nang-arjapnoi laso kachesong along. Laso kachesong along pini PGR, VGR kachesong chunche tik ma chesong thip nangpo pini Rongnihang along na indefinite strike kedoji pu dak kachesik hadak nangkakhamkhe kali. Vang-oi hadak atum chesong rapet nang lason pulo tangte. Sitame alangli ke hala kachesong atum aphan abang kelangrem, kachesong atum aphan abang keber, kachesong atum aphan kaprek kether kehap pen jongjong si kether, personal si kether sai si kadokave aphan ta. Angkangpi kali. Komane jongjong aphan jongklok jongklok, komane aphan kesan kevung, hala abangsi angdeng si theklong lasi, go back puke pu nangkoklo, lake penap penap dike CM Tuliram Ronghang pen akaprek, penap jongsi komane Ingti sangho, penap jongsi komane Rongpharsi, jongsi komane penap, komane Terang, jongsi pini CM, jongsi Karbi Anglong Autonomous Council, jongsi do pulo tangte, alangliphan si pu nangkokpo, Munna Chauhan aphan puno lo ke ilitum. Kipuji ke dak komane kachari aphan ham hala aphansi pupo ke tangte. Lasi amut pi alam abang ke lalo. Ade pini CM pherangke amei kangni ahut kangni kedo, nangtum pasangon lo, pini pasangon pangga, pini ke political ale pang, pula basa bangso kita nang political. Nang ini. Nang. Nang political ale pang. Political ale aphan pu alam hedi lasi neli dak lam voi kipidunji ke thang kacherap avelo lake. Ale aphan kalima kalang ma pu ke lake angdeng kaprek mati, hala ke chapter kaprek. Lapuson lam katevar aphong aphong lo, alangli. Non anghoi along kangni ga methang, keklem neng ta methang, rat alam karju neng ta methang. Seta hala klem un-epo, komane aphan bok lo, komane aphan arvak lo. Pini dak song party dhorom chipu nangne, chingrum nang pini PGR, VGR eviction along. Chingrum nang pulo tangte hala dak ke neli dundedet pulo tangte hala abang lo neli song ale aphan kamatha abang lo. Kachingrum along pulo tangte lake neli kali, do kave ta pini khei isi, mai isi, ok evi isivet pulo tangte vang nangji pusi pini dak dolo ke ante. Lasi non alangli abang nangjong rong pulo tangte alangli si pini ke party chili rong lo. Neli ke alangliphan pupedet ke ante. Alangli si lake chili rong lo party. Pini khei chili le lo party chili rong lo alangli. Lasi pini laso abangke ilitum khei isi angbong laso abang chethak thepin si laso a-PGR issue alam abangke alangli methang ta pulo dak 20 arni. Thangthang 20 arni dak Arboretum along kadokave song do-an, intellectual kedo-an dak chetongpet arni si dak chekroilo gente laso alamthe aphuthak, PGR alamthe aphuthak ke ilitum Ratchari asong alam pen abangke ilitum patiptedet nangji pu dak chekroi sarsi ningjelo. Pi apotlo ante alangtum pini laso alam apin purong kan telaga. Lasi neli amut pi puji pu abangke hala neli eviction la-an arni, la-an arni netum klem unpo pu abang chak thekthedet amatsi ha ahin kaprek si rat aphan pamatha damji aphansi isi diversion. Aha ahin kaprek keponji aphansi non bor-ibomlo. Seta ilitum abang hala pu abangke suidun nanglo. Ilitum pima kachethan la eviction klem nangji de klem nangji. Nangli son suri ningje non eviction klem non. Nangli the suri ningje non seta eviction nang klem nangpo la otthip nangji neli pu abangke. La klem non. Lasi non atumi son son abangke go back pu kehang nangkok abangke mohet alangli ta pulo lapen non ethe neli ke badunji abang lahelo. Dak don 2000 do. Guwahati High Court order along ingdeng throk de throksi along langlo pulo tangte dak theklongpo. Only in respect of 22 petitioners pu dak ketok do. Latum aphan abangke non amat eviction keklem along abangke palom pon chenang la tharli pon longlelang. Till the returnable date. Re? Paipai achiklo pho arni di. Paipai achiklo pho arni an abangke eviction klem pon ritha ponsi puchot. Mo aphi aphan ta lile ta. Paipai pho kedam-etlo. Non abangke ning hang pulo tangte Guwahati High Court order akimi nangklangkle tik ke council asor abang dak ke tharli unlo lake. Lapen hala katharlele ason. Tharli vekpo pulo tangte kopi apotsi dak beha bepar abang pachoklem longbomlang. Tharli vekpo pulo tangte kopi apotsi dak sai pati kibomlang. Hem kimi ronbom. O hem akimi pi apotsi ronbomlang jongsi tharli vekpo pulo tangte. Lahelo abinong lasi rat aphan kacheparjam chotnit. Lasi non ke amut pi rat aphan choningrilo. Chingvaibomlo, chingkibomlo, klempo, klemdappo, ban, netum chisikbomlo pu laso abangke inghong nanglo. Halaso abangke ning chepangsam-i nanglo. Non ke klemdetlo pu theklongle tik abangke ilitum ke lake ining chepangsamlo. Lapen anpar abang ta ethe labang eviction notice kedamtang abangke 15 days apor pilo, ni 15 apor pilo, ni 15 apor angbong pen eviction abangke klem nangji pusi alanglitum abangke ta Karbi Anglong Autonomous Council pen order pisi Dongka Revenue Circle pensi alangtum ahin pen pilo. Lasi halaso along abang pini pherangke amei along alangli ethe kaningje thudo, CM ke hai isi kaningje thudo. Alangli kaningje abangke lasi hala mongso a-eviction notice kipi ke ko-an ahok chobai ma ke daksi theklongdaklo. Alangli abang pulo, eviction notice kipilo pulo tangte hala eviction notice kipilo pule law enforcement aphansi kechengsi lam pali aphrang nangpo alanglitum. Alangli pini kopilo abang dak ke eviction aklempo, itum dak team si ilitum ke law enforcement kachingvai aphan Guwahati dampo pu bai pini ningjelilo pulo tangte pini arni anta law enforcement aphan pini arni ta chingki kelang alam ta palelelang pini arni anta. Cheparjan chot. Cheparjan chot pulo lake eviction ke rat aphan kapalu kapalom pusi halaso abangsi klem chot lasi pulo ke kacheparjan. Isi alam kan pu chotlo ke lasi. Flex odong taram ham isi alam kan. Ni 15 aphan eviction notice kipi lam kan halaso nangdengsi nangman chot lasi pini ke thekdaklo. Lasi eviction notice kipilo pule hala eviction notice ka-issue kipi arni halaso arni masi dak ni ni da tokrapet nangji pu abang. Isi ke notice lo, isi abangke law enforcement abangke hang nangji pu aphan. Tame pini ke ni 15 chok-etlo sitame pini arni anta law enforcement kachingki damji aphan pini jongsi alam nanglelelang pu lake neli le kaningje kali, alangli methangsi pherangke amei along pinisi kaningjelo. Tangte hala ke rat aphan kapalu kachobai kalilang ma tangte. Lake methangsi nangchethanlo ke tangte. Halaso apotsi itum abangke jong nangkok pu nangkoklo lasi Karbi Anglong arat kadokave aphanta ethe alam abangke non isi alam pini dak kedo-an atum ke itum party ta chipupe, song ta chipupe, dhorom ta chipupe, hamphang ta chipupe, anuttin ta komatlo nangli Karbi ma Karbi. Halaso Karbi pu kachejong pensi itum ke pini karjap pulo tangte, pini Karbi Anglong along atok ano kedo-an a-Karbi atum ta nanglitum Facebook tongme, social media along tame, nanglitum nahok tame labangso kachesong aphuthak abangke lamthe chepaklang ta. Hala nanglitum lamthe kachepaklang helo neli, ilitum ajakong manpo. Hala nanglitum kopine statement kipi, nanglitum kopine a-video kacheselam pen kopine lamthe kachepaklang, hala nanglitum akemang, nanglitum alamthe chepaklang, hala helo ilitum ajakong manpo lasi. Hala abang ta kadokave Karbi Anglong atok keno, atok ano kedo-an atum aphan isi kachiningri abangke halalo, lapen ilitum kachesongji aphan abangke non kachesik me kedo kedolo tema. Isi non itum permission abang hangbom aron ateng pensi chesongponbom damponbom nangpo. Lasi halaso abang aron jongsi kechoktanglo pulo tangte rat nangbar melo pulote hala abangke itum nangbar aphan isi pathan pachini abang itum pachini ikpo, dak pherangke achatai pen tame lapen nelitum jongjung ahin pen tame hala abangke pangdak bompo, hala abangke itum ahin pen pachini bompo lalo. Election aphan police force nangji pusi kipu. Sitame akumi abang theklong lote Kessang armo atum aphan police force atum ong mana lo, so kotha nangtum. Lalo labangke rat ta theklong lorlo. Kachesong atum nangthurlo pulo tangte police force abang ikone. Kachesong armu pen de police force nang-ongmuji pu anta chesikji. Seta hala katharli ahut abangke labang ta police force ave lapen dorde pusi iphan nangthanji. Lasi la number isi lo rat aphan nangpalu. Lapen number hini abang do, CEM alamthe kaningje abang chelarvoi. Dak panel discussion ahut, dak Langkung Habe Auditorium Hall along kaningje ahut abangke ne kelun-ai abang ta ne CEM ningkan 10 soselo. Lapen DC, SP ta neli under si do pu ta lang ni. IAS atum ta neli under si do pu ta ningje. Anke atum ye, police atum rat aphan areng pasopiklo, avi ta pejanglo, halaso ahut abangke police neli deng ave pu ta putuko. Lasi kolo abang ma CEM pass ma fail ma la chethan ma menei. Ke pass ma ke fail ma. Oh, ahut pen pass, ahut pen fail pulo ta lake, ke manghuet pu rat ke lake. Lasi lasonsi rat aphan isi, hala amethang arje, pulo mi ho, isi angdeng kacheponji aphan, ahut pen kenangsot pulo tangte ne un. Lapen hala along kaprek abang ne un-e pu hala amethang arje kachepemeji aphan loksi isi, rat along abangke lasonsi kaningje titi. Kacheseraiji aphan. Lasonsi klemklem, lasi la force dorde tangho ason tong dorde tangho pu abangke mo alangli Rongphar asong ta ningjelo. State government along force kehang alu theklonglelang. Lapen ha state government pen itum force nangpi thekthe pu laso alu ta itum theklonglelang. Anke non het abangke ako non si kachingki am thulang pu ta nangklangpetlo force kehang aphan. Eviction notice kipi ke kipi taplo. Oh, eviction notice kipi ke lake pi pake joilo isi, mo pen pulo isi alam kanchot. Lasi lahaihui lo, CEM rat aphan non kachobai alam, kachongthui alam ke lahaihui lo, labangke itum pangrum pamesi pini ke, la go back pu ke hang nangkoklo, chongthui detlo ke ante rat aphan. Laso apotsi go back lo. Accha, akhai, CEM Lampi si ningje do, non ke bang chini phai, case properly bang hedi, hearing dopo. Halaso hearing kedo ahut abangke, council asor ke la, ini he, report pidun nangpo, gazette report hedi, la jongsi pidunde putangte, remdet pusi, CEM pidunde dak lo. Jongsi la remdetlo putangte, uthai ke varsai dulu si. Laso kotha nang dulu pidun dulu. Laso abangke, kaprek district along ta eviction keklem tang district along anta itum birta ene kali enlo. Non lang nang pulo tangte han 1946 aningkan, 1940 aningkan hura gazette notification non ri aret ke longle ta hailo mane. Lapen kelong vekji ta pu ta pu-ne-elo. Athe halaso ahut ke, state a-headquarter ta konat longne, halaso ahut ke prekjam dolo, halaso ahut ke, alo ko kirim kibi ke hala ke han 1940 aningkan pen pini arni an ke hala kelongji akatora dolo. Lapen, halaso ahut pen anparta non kaprek kaprek a-district along ta hak aphrang 1950s aphrang along pen anta along kaprek ta eviction keklem dopiklo. Tangte alangtum ta gazette notification choklim pu kali. Non kaprek kaprek district along ta eviction klem sitame alangtum oldest government record si kelang. Ante non ta pini arni an ta council atum oldest chita bohi along ke hadak ke government land pusi hadak dolang ke. Pini 1975 aningkan, 1975 aningkan Kheroni police station ka-establish ta hala ta isi government official record lo. Hala dak de PGR arong amen an ketok lo hala dak ta. Hala ta isi record lo. Lapen anparta grazing regulation ta 1954 ta council an pi-etlo. Lapen anparta autonomous council pen kechengsi legislative assembly, halabangso ajakong ke ilitum alongsi do, executive ajakong ilitum alongsi do. Hala pen anparta autonomous council pulote longle ajakong, at kechengsi ajakong pen longle ajakong helo ilitum ajakong lo. Tangte along kaprek a-district along jongsi klem un pulote ilitum along along abangke anso si ajakong dothulang. Hala dak ke keklem un-eji alam ave, lapen hadak ke keremji alam ave. Lapen laso case along ke jongsi kacheparem pulo tangte labangke akaprek kali, lake Karbi Anglong Autonomous Council kacheparem bor-i pusi lake pu nangkokji. Kachenam. Kachenam, kacheparem bor-i, kehaihe pu halasi pu. Thik lake kerem nangji a-case kali lake, lake kehai nangji a-case. Athe Supreme Court order ta do. Supreme Court order ta do, lapen pini arni an ta hala dak ke chita bohi along ke la government land pusi pini arni inut aphan ta patta kipi ta do kente. Tojar revenue han 1980 ahut runglo, haso aphrang ingtonkoklo, non aphi ke rung ta rungredetlo ke tangte. Lasi labangke government land pulo tangte hala ke council atum laso alongle aphan kopima kapinchongji ke lake council atum laso ajakong do. Lake court along damlele tingai nangne, the court atum along abangke non council atum kachedan nangji akenangsot, lasi haladak abang kacheparem ahok ke lake kaprek kali, CM akehai Tuliram Ronghang si kacheparem, Amarsing Tisso MP akehai si kacheparem, lapen Karbi Anglong arat si lake kacheparem, lasi halake matha pame nangji. Atumi het jong itum dak, Karbi atum dak soluk sodak dak mekri avi aphik dak kipu pen komat do Diphu ahichi along abangke che kebi atum kaprek kaprek ke hadak PGR VGR along kedo akhei ke che kebi atum nangkangnek choi nangkehiring abang itum chetherak mesen. Bang ning arong aji chibi chetherak mesen. Hala nangdeng anta lasi Karbi Anglong Autonomous Council ta pini pulo ke neta Karbi ti ho pu dak pini pherangke ke ma, amei kepha Karbi pulo tangte Karbi a-ot ateng pen, Karbi aning angthin ateng pen alangli chematha pen laso abangke matha thip nangpo pen klem thik nangpo. Hala je, lasi. Chala CM si ningje chulang hari, mane alang pulang lo, ni alang pulang lo, alang pulang lo, klem nangji, klem nangji aron ake ni klem lang lo, biar hai. Notice pilo, tidak ta la banner kardam lo, ni nape kopi mane klem nangji, klem lang lo, lake bang bong ta klem bong po, sampai la bangso ke song bang non bang lang, song nang lang. Sudah main kopi lo kli kan. Laso aphuthak abangke jo non rat atum democratic aron pen langdamlo pulo tangte lake rat atum ke lake pressure kipi helo. Democratically pressure kipi, kachesong helo. Lasi hala council pen lamchak ateng jongsi paplengple pulo tangte ante chechok chetheng pen tong mi ma ho. Alanglitum si chechok chetheng nangne pu ningje ver abang lo kan te. Te chechokche chethengthe pulo tangte kachesong an verlo. Te kachesong angdeng jongsi ave pulo tangte lake doklip nang pulo kan te. Lasi kachesong avedet nangji pu abang ke lake non langdam-et do pulo tangte nelitum lamchak chepaplengpledet sita rat ke doklip boi pu lake indirectly pen isi ithe kaningje alamthe mandetlo. Lasi nelitum abang ke lake kroikrelo. Lasi pini dak 163 angdeng dak pini aron pen pedokok pusitame nelitum angdeng kaprek kachesong thuji aphan abang aron pen kachesong thuji aphan chesik nangkokpo. Lapen council atum klemkle tik ke kachesong ke lake ingtontelo lake alangli jong hili ningje thomkep sita nelitum ke ethe verlo nelitum angho pen abang ke PGR, VGR eviction komanpilo keklempo. La ethe verlo. Nangli the pharo ningje non, the suri ningje non, nelitum ke ethe verlo ningje. Klemkle tik sampai lo. Eviction tik ke kosong ver. Atumi kachesong along, so pinso police atum so arlo atum aphan areng atum ke pasal pathang ya pulo. Labangso aphuthak abang ke nelitum so-arlo, Karbi Anglong so-arlo ahoi pen nelitum labangso aphuthak ke la law and order atum aphan abang ke nelitum condemn lo. Athema so-arlo alangtum arideng along do seta alangtum ot me aron ave. Tangte kopi apotsi patumi abang ke so-arlo atum aphan, sopinso atum, law and order atum kopi apotsi areng paso. Pi apotsi avi aphik paklodet. Pi apotsi non hospital ke admit nangkok. Labangso abang ke neli ningje ingtung. Ilitum chipudamlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong kejak kethe keding alangli pulo, alangtum CEM amethang masi alangli pulo, law and order lake nelitum arideng ave. Arideng ave pulo tangte kopi apotsi ako alanglitum aphan ako non abang ke ako nelitum aphan ke him. Karbi Anglong atok ano pensi kevang pensi nelitum kachesong penak. Lapen ako nelitum jongsi kachesong kedam, nelitum violence pen jongsi nelitum kedampo asonte nelitum aphan nangtheng tame, nangchok tame. Seta patumi ke nelitum Soroda kepathu ahong klam along pen kevang nelitum ingsamjin pensi vanglo. Nelitum hala, nelitum aphan nangkepi atovar abang nelitum vangvedet seta nelitum belek atovar le dampo seta nelitum ingsamjin pensi damlo. Memorandum an nelitum mate pinpur alo nelitum kahodai damji pu ajoine si nelitum hapu-an damlo lapen lapen dak pen nelitum nangchiruipo pusi nelitum mathalo. Seta latum along along nelitum aphan nangkekhang, nangketengkhengdun ajoine si nelitum ta pali un-edetlo adim along an. Seta non nelitum jasemet ningduk abang ke so-arlo aphan areng pasodet apotsi nelitum abang ningdukpiklo lapen nelitum DC Karbi so-arlo atum pen inut DC kenangman tanglo pu nelitum ko-anlo ne ning chethelo. Lapen ning aronglo. Seta alangli non nelitum aketheklong abang ke alangli law and order aphan charipon thekthedetlo, a-ot pen, aron pen alangli pingkhatpon thekthedetlo pusi nelitum so-arlo ahin pen ke ningjepon. Sani isi lam arjing tung lang, la BJP asorkar atum abang ke solo Neli jongjong pen kipudamji kakipu kangtung ke lahelo. Alanglitum BJP atum ke Beti Bachao, Beti Padhao pu a-slogan kaiketa adeng tur alongsi do. Tangte India adang, Bharat adang anta so-arlo atum akejok van ave. Non chelangdam-etlo pote Karbi Anglong arlo bihek district anchot, anseta netum Karbi nimsopimar atum, asarpimar atum akejok van ave. Laso ajoine si nelitum patpatun het ta ne rengso nangkok. Netum methang a-anvan si netum kachehang. Bang anvan le netum kithidam kali. Netum anvan kechichoji aphan si netum kachehang chot. Laso alongsi nelitum ta rengbuso dun nangkok. Sani isi alam aduko la, la non Team Karbi Anglong atum so-arlo atum keraikomji pu-an si ning chethe dolo mane. Chimunisi chujeng bajir ta ning chethe ave. Atum ne kachesong along so-arlo police avedet mane, lale sopinso police atum so-arlo atum aphan areng kok. So-arlo police atum dopik, seta latum arideng thangnat ason ta ave. Latum ari angse si do, so-arlo police atum dopik, seta latum arideng kaibong ta ave, konane hele ta ave, ari angse si latum do. Seta latum abangke so-arlo aphan ta paphophe, sopinso atum aphan ta paphophe, sopinso police atum abangsi so-arlo atum aphan ta ke-attack ta. Komane aphan ke hele anor pensi toklo, hospital admit lo, komane aphan abangke akeng thengvanglo, thana ta pondetlo, labangke tuve ajo ajo si chevandetlo. Kitur kesak ta dolo, aphu kesak, aning kesak, la-an ta dolo, sopinso, hala Black Python pulone kopilone atum abanglo laga. Ilitum peacefully rally dolo. La along nangkedun an atum ta aphanta nelitum ning aklong pen chorolo. Violence ke do-e dodutlo, aphi areng ahu keso atum ta penang an dolo, lasi lahai pen netum ning duklo. Netum labang netum ning dukpik, netum ke tumi ke kachesong ke peacefully si netum chesonglo. Bonsetame la-an areng ahu Karbi arat emethang alongri along, emethang ahem alongsi amek arvakvak avi aphik bu nangset pu abang ilitum ning dukpik. Ilitum along non dak emethang a-council along memorandum kache-submit damji aphan anta itum la-an erengso nang pu abang la netum kadokave si ning duk, Karbi Anglong arat si ning duk, Karbi Anglong arat si emekkri keklo. Lapen aphuthak ta non ilitum dak ke law and order along punon sitame ilitum akehaipi Nirola alangli sitame DC lo, si law and order pen alanglitum si nanglangdun pame pen nelitum aphan peacefully pen nangli pedam long asonte nelitum ajat ta nelitum lahason violence abang avedet sitame tumi unfortunately ba fortunately sita lason do nangkoklo, labang nelitum ning dukpik. Lasi kachiningri, rat aphan chiningri abang lalo, ilitum kachesong abang ke tumi ke jutlo pu abang ke kali. Non ephrang ke abang ita a-step bate arni si lake thanpo. Nelitum order sitame nelitum hangbomji. Lapen nelitum ning dukpik, tumi ako rui thule thotlo, laso a netum kedam ke peacefully si damlo tema seta hadak pen abang ke hadak police atum abang si laso law and order atum abang si agro nangpangcheng abang si netum abang leledetlo. Lasi non ephrang ke abang abang rat aphan kipu ta lahelo, ilitum sang nangnelang, khei kerengji aphan abang ke ilitum kachesong nangji abang ke dambom nangpo lalo. Si aphrangsi alam abang lapulo, si ilitum pini Karbi akemang, lake jasemet ilitum dak kedo prong atum akemang lapu kali. Pini nangtum kadokave ta chinilo Karbi Anglong along akesung kopilo. Lapen Karbi Anglong along labangso akesung kedokok ajoine Karbi arat atum labangso ajakong kachehang mate ilitum longle phelang cheraikom nangji. Labangso kenangsot chini lor pensi ilitum abang ke lake khei armu mate ilitum armu kachejeng, monsam armu kachejeng abang pangchengpon. Tebonseta pini ilitum labangso arni kachetong nangkok abang ke lake ilitum det aphan le kopai kelangno kali lake. Even komatsi ilitum aphan nangkarangkha ma, Karbi Anglong Autonomous Council ilitum aphan lake kopai kelangno. Kopi apot pulo tangte, ilitum mena alongri along mena ajakong si itum kachehang. Mena alongri si itum kachehang. Ladak nangtum kadokave ta chinilo je PGR VGR alongri along labangso alam kiki keplang. Ilitum ahem diri arlo nangdodun chot abangphu, mate la illegal settlers atum arideng si ilitum akorte atum kereng ahu chepaso nang putang lapen akaprek akopai kelangno. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ke labangso arpu dovek. Det longri aphan Karjap pidunji pusi pini long 26 a constituency sitame Karbi arat atum chepahailo ke. Si labangso alangtum aphan kapahaidun nang ale ke kopilo ante. Ilitum mena lo lo mena korte ingjir atum reng ahu kachepasoilo ma ilitum ako kapahaidun ale. Lasi neli jasemet pera abangke patumi kachesong along abang ilitum monsam pensi itum kachesong lapen labangso amei along jasemet pet Karbi arat do-an atum ardi nangkachepidun mate jakong horang bidi sore nangkachepachoi kadokave atum sitame nelitum kechengsi abangke choro parpiklo. Alanglitum pu-an ilitum labangso kachesong pecho nangji mane Karbi akhei kemang pecho nangji pu labangso kemang along arjap thip pen ilitum aphan jasemet nangkarjap pidun thek abang ilitum choro parpik alangtum aphan. Lapen muhet jong sitame ilitum akorte ningjelo ilitum jasemet pet abangke violence ke ning hanghe. Lapen ilitum kachesong abangphutin along sitame songjapo songjapi do-an atum along sitame ilitum badu ari ateng sitame itum risim kangtang ke-ot pu abang ave. Ilitum risim kangtang ke-otji konat kopulo. Ilitum lang ata kejunmu ave pusi ilitum kepu ingtung. Lang abong ata ilitum banai pidun abangke avedet tahai meme pusi nelitum ke chechar. Laso aporsi pini district administration atum lapen law and order atum abangke ilitum aphan nangkasuppress mate nangkeber bor-i abangke lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke chetherak rek nangji. Atumi ilitum amei along sitame jasemet pet lapuson ilitum kopai kelang arni chetong nangkok pen aphi sitame CEM sitame alangli mena ta vang. Lapen alangli kaningje alam abang lapuson, le law and order lapen administrative nirideng ave pusi kipu. Nirideng ave pusi kipu pulo tangte alangli dak masi kacheparem hoklo pusi neli abang jong. Kopi apot? Law and order alanglitum, nelitum kadokave aphan nangber longthip kopi ajoinelo. Alangli ka-stand dun abang chokche pulo. Alangli khei apharman karjap thip labangso order abang pusi pini nangber longbinlo pusi neli abang. Labang ilitum kopai lang thektiklo labang. Lasi kaprek kaprek alam sitame alang ningje lapen alangli atumi kevang abangke nangtum kadokave media person do-an atum abangke chiniji alangli kopi a-intention masi kevang ma nangtum chiniji alangli karjap lam kaningje lapen komane kachesong asong japo asong japi atum jongsi asi kachepathi dolo pule kachepangno. Lapusonsi, lapuson order si atum theklong. Labangke ilitum ke ningdukpik ilitum Karbi Anglong kachari a-chief ajongsi lapuson order dolo pulo lake lapen kaprek ilitum aphan akopai kelang nunggu pisi dolang. Alangli abang pen monsam aphansi itum nangchingki nangji ke. Lapen ilitum ultimatum jasemet kopilo. Ultimatum ilitum kapajirji aphansi alangliphan, alangliphansi itum panonglor ke. Alanglisi kecheng pen amatsi nelitum abong umar atum mate ilitum a-Karbi arat atum Karbi akhei kesung aputhak nelong vangji pu isi order kopi ilitum order hang pame pensi ke kachesong mate ilitum monsam si kachesong. Alanglisi kecheng pen amatsi nang-arjap dunsi kolo kamarli vanglo ne nangdengdunpo. Ne nangpachunpipo pu labangso alam chak si nangningje nai. Labangso alam boi si ilitum pen longji pusi itum ning kachethe. Seta ilitum labangso armu kachecheng along abangke kopilo ma ilitum mena along jasemet ilitum akhei itum alongri along jasemet ke pilo isi kangthirjir ahem pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council lo. Haladak anta ilitum ke kengpak chipidam abang det an abangke lake. Ilitum ko-an ilitum dak kopai kelang dun nanglang kephu nanglang. Lapen isi abangke lalo. La-an jata kalilang pini kachesong labangso kachesong sitame kopilo. Ilitum ke monsam si kachesong pu neli phong phong aningjelo. Puvoiphit sitame ilitum kachesong asong japo asong japi ove kimi riso ejang atum ke aning kipung alongsi dolo. Labangso aning kipung along ke nangkapangsam dun nangji aphan tong aphansi law and order abangke dak nangkebidun ma mate labangso amede abangke puthot ilitum chithu chethan nangji pu tong alangtum kamatha ma. Labangso intention tong alangtum kevang. Alangtum arju nangkokji. Kopi apot pulo tangte ilitum ke dak kedo pharo asong japo atum mate situation ka-control ji aphan ke ilitum aphong aphong kachiningri dolo ke ante. Ilitum negotiate do nang pulo ke ante. Chingki nang pulo ke ante. Lapen ilitum dak a-intention ke kaprek ave ke. Pini CEM bungalow along dam ma ilitum CEM bungalow ahem ke kapangrai damji aphan ilitum ke kebar kali ke. Ilitum chiruipo puthot ilitum la mei konatsi kecheng ma hadak nangpajutji pusi ilitum kemang ke. Kopi apot pini law and order atum ilitum aphan hile nangpa-ap. Kaibong nangpachok nangpatheng. Pini kopai kelang thektik labang kopilo. Pini so-arlo ilitum nimarli atum kachesong arjap thip along sitame pini kopilo. So-arlo a-police atum si alangtum kerang khan nangji. Kopi apot pini sopinso a-police atum alangtum areng rupaso. Pini atum theklongji. Hospitalize nang dolang. Si lahai abangke ilitum abangke kopai kelang thektik. Lapen nelitum ke labangso kachesong angdeng abangke lake kapajut lapu kalilang ilitum Karbi arat ilitum along do lapen Karbi arat atum apharman si ilitum ke karjapji apot labangke pejo pen punon penap kali, penapdi kali setame, pejo pen setame labangso kachesong abang ilitum ke lake angthun pepin pen abang ilitum ke arjap thip si chesong pulo abang ke. Lasi ladak abang ke Karbi Anglong arat do-an aphan setame neli kachiningri kangtung abang ke ilitum kachesong atum an abang ke ningbop nangne lapen labangso kachesong ke lake ilitum ajak dingklui. Le chesong nangkokji tame chesongdet nang. Dak ilitum arnisi nini kachesong mane kechunji lapu le ilitum chini lorle pu setame ilitum chunche tik abang kachesong nangpo lapen ning isi arjap thip nangpo labang ke. La-ansi neli.